Entonces estamos hablando de que estamos jugando en realidad unas 430 yardas. Ok, de Chambó habría quedado más o menos aquí, como a unas 107 yardas del green. Voy a pegar un 50, voy a ver qué tal nos va. Green, pero en la parte de atrás le metí demasiado. Eso no lo habría hecho un pro. Pero aquí estamos probando, es el juego corto de este caballero, de Esteban, de Jesús, no del pro. A ver cómo nos va a una distancia jugando a partir del driver de Chambó, del pro. ¿Cambia el juego, sí o no? Si tuviéramos más distancia. Ok, entonces así va la cosa. Allá al final donde están los gansos o los patos, no sé, está la de Bryson de Chambó. Vamos a matar rápido aquí la de Bryson, disculpen de Bryson, que no sea tan profesional esta lectura, pero no están esperando. Entra. Bueno, y aquí la ñapa. El hoyo 18 desde Las Negras, que es la profesional, 589 yardas. Es un handicap 2 para los hombres y es un par 5. Tiene agua por todos lados. Está anocheciendo, así que si se pone un poco blurry el lente, así como borroso, por favor, déjenme pasar esto, pues. Cero criticadera. Mi gente, por favor. Mira, aquí voy a probar la bola Bridgestone del cliente. A ver qué tal me va. Esto lo hago aquí ladillado, aburrido, mientras los panas pegan. Tengo que esperar que ellos salgan. Thank you. Esto básicamente va a ser como una especie de speed golf. Estoy por allá, lo lejos. Ni idea. Bueno, esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. Ya sabes, lo mismo de siempre. Dale like si te gustó, suscríbete si no lo has hecho, y si no te gustó el video, quédate calladito que caiga otro, y el que cayó, cayó. Nos vemos en el espejo, mi pana.